Halo Baraya, kali ini aku ada visit ke resto yang ada di Bandung. Mes banget lihat toilet yang woman friendly pisan sampai disediain pembalut serta ruangannya pun harum dan nyaman. Saat take content beverage di restonya, malah terganggu sama batuk yang ngeh-keh ini. Annoying banget kan, untungnya tuh di tas aku udah siap sedia herbal blend cough and flu. Kandungannya itu ada red ginger, licorice, thyme, clove and honey plus habatus soda yang fungsinya membantu meredakan gejala selesma seperti batuk, pilek, hidung tersumbat, melegakan tenggorokan dan membantu memelihara daya tahan tubuh. Buat aku cukup minum 3 kali sehari 1 gelas takar. Buat anak lebih dari 2 tahun 3 kali sehari setengah gelas takar. Yuk upgrade sehatmu dengan siap sedia herbal blend cough and flu anytime, anywhere.